Halo sahabat semua, kita berjumpa lagi di channel Raka Channel. Kita akan membahas mengenai cara memasang mata pisau mesin serut. Sebelumnya jangan lupa subscribe dulu channel Raka Channel dan nyalakan lonceng notifikasinya. Baik, langsung saja. Ini adalah mesin yang cukup murah dan tidak terlalu mahal. Di akhir video ada videonya lagi, silahkan dicek. Harganya murah meriah, cocok dipakai untuk di rumah. Kita akan men-setting cara memasang mata mesin serut ini. Defaultnya seperti di layar dan masih ada banyak pegangan. Kita akan coba lepas, tapi sebelumnya kita atur dulu di depannya ini. Kita buat saja putar ke kiri saja di sini supaya lebih renggang ke bawah alasnya. Nanti juga kita bisa mengatur ya ketebalan pemotongannya. Ini memang agak keras, bisa Anda coba-coba. Oke, untuk melepas mata pisau dari mesin serut ini, kita sudah disediakan kuncinya, yaitu kunci T seperti ini contohnya. Kita akan melepas ini satu persatu. Jadi ada dua mata di sini dengan masing-masing 3 baut. Oke, kita coba belajar, atau ini trik yang paling bagus ya, cara memasang mesin serut atau menyetel mata pisau mesin serut supaya hasilnya maksimal, tidak suara keras, dan saat pemotongannya itu terasa lebih ringan. Jadi kita lepas dulu, dan nanti ada komponen yang harus kita lepas ya, dan tidak kita pergunakan. Jadi simak video ini, jangan loncat-loncat video ini, supaya penerapan yang Anda lakukan bisa bagus ya. Kita lepas dulu. Kalau misalnya tidak bisa diputar atau keras misalnya, Anda harus menekan dan putar ya. Ya, ini sudah lepas. Kita lepas lagi komponennya. Sebenarnya bisa dibalik nih biar langsung jatuh dan kita lepas di luar. Oke, dibalik seperti ini maksud saya ya.
Oke, cara memutarnya di sebelah kanan itu ada pita, itu aja digeser. Jangan di tengah-tengah ya, nanti kena pisau tangannya. Dan kita akan melepas yang kedua lagi, mata pisau yang kedua ini dia. Oke, kita akan lepas komponennya ini. Tadi yang pertama sudah ya, sekarang saya lepas di luar ini. Nah, fungsinya ini, komponen yang kecil ini hanya untuk meratakan saja. Kita tidak akan memakai komponen ini, dan kita hanya memakai matanya ini saja. Ini saya tidak pakai. Ya, keduanya serta juga ini kita tidak pakai. Kita simpan saja. Nanti kita akan memasang matanya saja. Sudah pasti ini sudah aman karena saya sudah mencobanya, dan hasilnya suaranya tidak terlalu berisik dan hasilnya juga maksimal. Kita pasang sekarang mata gininya, mata serutnya. Kita langsung masang sesuai dengan posisi baut-bautnya. Jangan sampai terbalik ya. Di sini sudah kelihatan miringnya menghadap ke depan. Jadi lancipnya itu di dalamnya. Kita atur posisinya. Ya, beginilah posisinya. Yakinkan posisinya rata dengan cara mengarahkan ke hadap atas mata pisaunya, dan kita lihat dari depan apakah sudah agak naik sedikit matanya atau belum. Dan kita bisa juga memakai penggaris seperti ini caranya. Kalau sudah dirasa bagus, silakan langsung kunci bautnya supaya agak agak terkunci ya, biar keras kuncinya. Kalau belum dan belum sesuai, silakan setting lagi.
Oke, kita pastikan lagi supaya bautnya ini terkunci rapat ya. Baik, kalau sudah semuanya dirasa bagus, sekarang kita setting ulang lagi. Bisa digeser ke kanan dan ke kiri untuk mengatur ketebalan dari pemotongan kayunya. Dan kita bisa tes pada kayu apakah tebal atau tipis. Kalau tebal, Anda bisa atur di depannya ini. Simak juga video cara menggunakan mesin serut ini di akhir video ya. Saya sertakan videonya. Cara penggunaannya itu lengkap. Oke, demikian cara memasang mesin serut yang murah meriah ini. Kita coba tes posisinya. Ya, kayaknya udah bagus ini ya, dan kita akan coba nanti di akhir video ini pasti kelihatan, dan saya sudah buatkan videonya. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Terima kasih.